Speaker sala se se go le thapa se tle ka saidi gantsi mo magolo ge re diela pika tse pedi tse gore se sengwe se be ka mola ra le batho ba ka mola ba kwe e kosha e opela le ba ka mo ba go kosha e opela ge di tse pedi di lebeletse so ge o bina ke re nna re bina re muba ge re le mo re ya kwa gore a re go swana le ba le mmola ya msila wemwe umabala wa makati ya msila wemwe unale mabala wa makati
ke dumedišeng ka mošate, ke dumedišeng bagešo, ke dumedišeng baruti ba porofeta mangaka mo, ke kgopela motswala Puleng a no tla le metsi Thursday le mo kentši, ke dumediša setšhaba ka moka, ke dumediša ba gabo magolo, ba gabo meloko le metswalle, ke dumediša le lena bo magolo ka moka ke le mangaka gešo. Ngaka Makweng o kae? Batamela ba go fe di-certificate ngaka Makweng. Re kgopela ba gabo magolo ba tle ka mo pele ba tla ba kwe melao, ba tla ba bone di-certificate tša ngwana ka moka family itle ka mo pele ka mo. Aye, ke a swa ke ya namlele Mantaue. Aye, ke a swa ke ya namola Mantaue. Aye, ke a swa ke ya namolele Mantaue. Aye, ke a swa ke ya namolele Mantaue. Ke a swa ke ya namola Mantaue. Pile tša badimo ba ka namola Mantaue. Para
tamišitše batho wa le tamišang bagešo ke moremi ke tswa kua ga Matlala Ramošibo ke profo go tswa kua ga Matlala Ramošibo wa le tamišang ke ya kgopela ngaka Makweng o mpatamene re nyakeleng mogala boa gešo stulo a dule mo le ne re kgone go mo fa mangwalo a gagwe Makweng a kgone go mo fa molao yelele ngwana ga malome ngwana yelele ngwana ga malome ngwana wa ka koko badimo ba re santse o fela o kuka maoto ka moo badimo ba robile thata koko ka moo badimo ba nyaka go bolela le wena ngaka Makweng batho ka moka dumelang le mmoedisang ke ngaka Makweng motho o fa o kgothatso di-certificate ka go bontsha gore tolo o difa go ngaka kae ebile a go rutwa ke mang mo ke swere certificate sa go bontsha gore o rutile semoya Sir Apostolic Church of Christ membership certificate. This certificate is presented to Mama Potato, signed again Reverend Paimale Maso. Mogiseri Gabaroka presents certificate of recognition, excellent superior performance and accomplishment. We proudly confer upon Mama Potato admission date 1 June 2023. Graduate date 23 March 2024, homecoming 26 April 2025. Mama Potato has accepted by Professor Dorad Moremi and is hereby recognized professional loyalty and international.
Esinyanga and Tato Drambitas. And I hereby declare the statement shown here is correct and shall act accordingly. Sasayanaka Professor Donald Murray, Mazop. Moksorum Shabushang School of African Medicine, registered under Act of 71 of 2008, Africa Dr. Nyanga of Divina Sons of Goma. This is diploma certificate. This is to certify that Dr. Mamweta Potato has been accepted by Committee of Shabushang and Herbalist of Republic of South Africa and is here recognized professional loyalty and international as Nyanga and Dr. Peters. I hereby declare the statement shown here is correct and shall act accordingly. Matop. Mo is sorry to Jamaruka Code of Conduct. My sorrow Anaka Yanni Yamato Rain. Paranaka is not allowed to drink alcohol. Paranaka Raimu. Naka must always show and give respect to the person's state. Paranaka is sorry from Pessalvador. Naka should never inherit the behavior of being promiscuous. Naka must never speak ill of any other's belief and must be well spoken all the time. Naka must always refrain himself from fighting. Naka must be the one who condones peace and harmony in his community. Naka must be truthful all the time. Naka must always live at home. Naka must avoid being cause of conflict between families. Naka should never utter vulgar words. Naka must always respect patients' privacy. Naka must never share any information discussing his consultation room. Naka must never listen to hearsay or rumors. Naka must always respect himself.
Follow must be more fast and then one little reputant simple. Legimo. Harelena kimone kamato. Lena kimone hana kamato. Mama kimone. Udumedisheng balapa, udumedisheng ba meropa mangaka ka moka, o porofeta ka moka. O bolelang ke Dr. Ace Moremi ka kwa ga Matlala Ramoshego. Potatso ga ke thoma ka go lebogisha ngwanaka. Gare ga modiro mogolo o dirileng, gare ga bongaka bo bo tsereng ka thata, gare ga bongaka bo bo gore bo bereketse ga boima. Ebile re bone ka nnete gore malopo ba bina ngwanaka. O sware o tiishe ka mokgowe. Melao e go laile. O tlhomphe bageno, o seke wa ba o manganga, wa agishe setšhaba ngwanaka. O tlo phela, o tlo kgona go thuša setšhaba se le kgone se tlileng go bona ka nnete gore sela go tatso ba sekete ga Moremi ebile o buile le tsone. O buile le tsone ke di-certificate shedi. Certificate se setšhaba re ka se go fe sona, o sa tsebe selo. O ngaka ngwanaka, o bo thuša papa ka gare ga ditaola, ebile o fodišitše balwetši ba bantšhi. Nna ke ya go lebogiša ngwanaka, nna ke boela morago, ke re le bageno ke a ba lebogiša ka mokgwa o ba re hlomphileng ka gona, a seng ke re se ka molato wa gago. Ke a leboga.
a ke lebogeng ba feletše ba go laya. All right. O fihlile gae. Mark, hello. Conscience ye kua. O fihlile gae Mmangweta. O fihlile o feletše mogala ba gešo. Certificate tsona o di rwele. Ke tša gago šidiwe ke tše di 4. Certificate tše ke mabohlatse setšhabeng sa geno le go ba bangwe bao e lego gore e tlabe le balwetši ba ka mo gae go bontšha gore o tšwa go thwasa. Gare ga certificate tše go na le certificate se se hlatselang gore nna ke le moremi ke dumela gore ke go thwasišitše. Go na le certificate sa go tšwa Mhlabo Hlangene School of African Medicine se se bontšhang gore o ngaka ya setšo. Go na le certificate e bontšhang gore le sekereke se gona mo go wena. Tše ke mabohlatse a go bontšha gore mogala bo wa gešo go thatso ke Theresho ke ngaka ya setšo. Bongaka bo kae? Bongaka bo mothombo mo go wena go thatso. Certificate se wa se bona ke se se botse. Ge o ka se beya mo se ka se neleng ke pula se tlo no phela ile se se botse se ka se tsoge se fetogile. Ene ge o ka rata gore se be se se botse go fihlelela o tlo fela o se phumula marwele go bontšha gore o wa se rata. Go se phumula marwele ke go bontšha gore go tlo fela go e ba le phošo mo go certificate se. Gomme ga go ne phošo wa fela o e tloša. Seo se ra gore motho wa nama o tlo fela o gata suka la phošo. Fela go fetša go lagata o tlo fela o lagatoga. Mantšu a ka bolelela gore kgothatso bongaka ga se papadi. Bongaka ba setšo bontši ba tsene ka gare ga bona mara ge o ka ba lebelela le kgono batho ba kgelogile. Wa tsa wa e ba kgelogile ke taba e tee ke taba ya tumelo. Bongaka ba setšo ga bone molato le motho bo swana le boruti bo swana le boprofeta bo swana le bobishop. Go ya ka gore wena o te tshwere jwang. O nkwešiša ga botse ge o le ngaka o swanetše o kwane le batho. Ge o le ngaka o mohlola khutšo. Ge o le ngaka a wa swanela go dumela go tsena ka gare ga masebo ka gare ga dintwa ka gare ga batho ba go nwa ka gare ga ditlhakatlhakano gobane o molamodi. Ge o ka te kry-a tšatši le lengwe o swanetše go lamola mara wa kry-a e le gore o lamola buang o le ka gare ga ditshele o tsebe gore o thomile go gakanega. Wa mpona nna ke nyaka go bolela ka nna bo magolo ba ntebeletše. Nna ngaka ya ka e robetše ke šupa lebitla ge ke bolela ka ngaka ya ka. Mara ngakeng ya ka ke sa ya ke ya go tseba ebile le ba ka kua ngakeng ya ka ba fela ba itla ba mpona. Ke nyaka go hlalosetša ka bongaka. Ge o goroga re go rutile go fihla mo rena re kgonang. Mebereko teng ye ke e berekang mo a ka ruta ke ngaka ya ka. Ke file ke badimo ba gešo ka morago ga ge ke tšwa go kry-a mohlahli a ntlhahlile go fihla mo ke kgonang. Ngaka ya ka be e sa phekole ka meropa. Ngaka ya ka ngonleleditše moropa ka bina ka fola malopo. Badimo ba gešo ba fihla ba re ba le ngwana ka re nyaka go bona o bereka go thuša dikgoro tša batho. Ka ria ka mokgo badimo ba mpotšang. Badimo a se bana go thatso mo e leng gore ba ka tla ba bolela le wena o ria diphoso. Badimo a se bana mo e leng gore go thatso o ka tla wa šala o kitima le basadi ba moka moka ba wa bua wa nyaka gore ntomba e la gago e tlale ka batho. Badimo a se bana mo e leng gore go thatso o ka tla wa tšea dilo tša go se tsebalege wa di bea ka kua ntompeng ya ga gore o nyaka go rwala e le ge o re wena o nyaka mahlatse o nyaka tšhelete. Tšhelete o ka se ikitimiše wa e kgona. Ha
100 ranta eo ka e swarang le khona o tsebe gore pele e tlo tla matsogong a gago e swere ke batho ba bakae mo bongakeng go nyaka go se fele pelo go ikokobetša go ithuta go kwešiša go ithuta go tseba dilo go ithuta go se fele pelo family ya geno šiona a gone manyalo Mokhalabe matome o robetše le hlapile ka kgomo dilo tša go swana le tšeo ge re hlapa ka kgomo re swanetše re tsebe gore re hlapa ka kgomo re hlapela eng ene ke tse ge re hlapa ka kgomo ge re hlapa ka yona re hlapa lesusu la mohuta mang a re no re mo ka moka ra re hlapa ka kgomo o nkwešiša ke nyaka go tseba gore ba geno ge ba hlapa ka kgomo ba hlapile ka kgomo ba hlapa lesusu lang a re dire so bo magolo nto ke e botšang kgothatso ke ye nna ke rutile kgothatso bongaka ke tlile le mabohlatse ya go bontšha gore kgothatso ke ngaka ka ge kgothatso ba le ga moremi a tseba ya go ithuta bongaka ga moremi go tlile balwetši ba go baiwa malwetši ya go feta maybe 1000 kgothatso a le ka ga moremi go tlile metsi ye hlophegang ka mathata go feta 1000 kgothatso a le ga moremi go tlile batho ba e leng gore ba hloka maele kgothatso a le ga moremi le gone kgothatso o dutse mo godimo ga setulo se go le gore tše re beng re di direla batho o be a di bona ene ba le kgothatso gore a re santse a tla fodiše setšhaba sa mo balwetši ga o ba fe ke ngaka ke nyaka le nkwešišeng balwetši ga o ba fe ke ngaka balwetši o ba fa ke maitshwaro a gago number 1 o ka no kgona go bereka dilo tše ka mokana ga tšona wa tseba gore ge batho ba timeletše wa buša dilo tša bona mara ge ba ka go kry-a mola o tagilwe o phuphuthana mola fase ba tlo go feta maitshwaro a motho ke ona a dirang gore balwetši ba se ka tla go yena polelo ya motho ke yona e dirang gore balwetši ba se ke batla go yena badimo ba na le tsela ya gona ya go bolela le motho badimo ba ga bokgothatso le ge nka rata ke le ngaka ya gage nka re ke a motswalela nka se tsoge ke ba tswaletše a ke tsebe gore ba tswa kae ene ba ga bokgothatso badimo ke ba Khalabe le bakgekolo a ba tlo dumela gore nna ke le ngwana ke re ke ya go tswalela kgothatso ngwana wa bona ke nyaka go no go botša kgothatso gore a go kgonagale gore ngaka e go tswalele gobane ngaka se nke go fa sekhiye sa go bula ge o ya go thwasa re ya go bula re ya go hlahla leetong la gago la badimo ntho e dirang gore mo kgorong ya geno dilo di seke di a sepela ga botse go tsoga ditlhakatlhakano ke lebaka la mabošaedi a ileng a ba gona morago ga gore baloi ba leke tatemogolo wa lena ba be ba feleletse ba mohlamela moleko mogolo wa bolwetši ba sukile godimo ga mmele wa gage batho ba dipilwe maoto ka lebaka la bolwetši ba sukile bo tswa kae bo hlotše keng ana ba le ka ge le mangaka a setšo le ya tseba gore sefola se se beiwang mola se kgona go hlamela motho bolwetši ba sukiri na ge moloi a kgona go beya setlhare sela o se gate se fetse se go bethiše stroke goba se tle se go ntšhe ntho e kgolo mo ge ntho yela e tšwa mo mmeleng a gago mašwele a mmele go diragala eng ka ona gona ge moleko la o tsenelela mo mmeleng wa gago o thoma go gobatša o dia gore mašola a gago a mmele a be wiki go fitlhelela o e tšwa ntho ga le bone mo e tšwang gona na go na le malwetši a nnete a sukiri go ne le a mang ke a maitirelo a dirang ke batho ba setšo go na le batho ba ba swereng ke cancer ba kgonang go phela nakonyana mara go no mongwe no moswara le kono a palela le go no fetša kgwedi wa kwa ba re o robetše a re ithuteng go nyaka dilo ba ka mogae ka nako le hlapa ka kgomo le hlapa lesusu be le hlapela eng kgomo ya itlose tokološi number 1 ke rela re santse le tseba ke o ka se re o ne tokološi ba re tsa mohlapa ka kgomo
diphoofolo ga re di berekisha nna diphoofolo tse re di berekišetša eng ga o hlaba pudi o phorola ba ka gare ga lapa o tla bo hlatswa ditaola o tla bo hlatswa leswiswi le le leng gona mogorong goba o tla bo hlatswa leswiswi le e leng gore ke la mogala bo mo gongwe e beng e le ngaka goba motho a ileng a tshumiwa ka mogare ga lapa re leka go tima mollo o bileng gona jwale ba bagešo ke nyako tsore ka nako ba hlapa ka kgomo be ba hlapela eng gore re kgone go ba hlahla gobane kgomo ga o e hlaba e tsoša sedimo ka ile re gone kgomo engwe e leng gona kua morago e šaletseng badimo ba le ba thoma go tsoga ka dipelaelo that's why batho ba bantši ge ba fetša go phorola dilo tša bona di senyega ene ge re fetša go hlapa ka kgomo re le so ola o ne le meleko wa go lwa le mogalabo wa gage ola o ne le meleko wa go lwa le thomi ya gage ola o ne le meleko e leng gore kua ga ga bo a dulang lapa la gabo le ne le mathata ka morago ga go hlapa ka kgomo motho o mollo mo santše a lebelele tša bo re hlapa ka kgomo ge re tloša leswiswi le le rileng la sedimo tene ka morago motho o thoma go lebelela tša bophelo ba gage gore nna ke le moremi mathata a ka a bophelo a reng leswiswi la badimo le tlogile go nna go šetse leswiswi le lefe ba ka gae ba ka gae mpatameleng dilo tše ke di bolelang bomagolo le dinyakiša nyaka go tseba gore phorolo ye ke ya eng papa go lebo a re botšiše ba ka gae gore ge be ba hlapa be ba hlapela eng re ba thuše a se se felele ba ba sa ilunya ka mogekolo ka morago re ba emba lena ga le le rena mo re ba emba lena Kale
masoja kalelenga. Ya, orto bile mere koy, arle bile nga kaiwan. Kuchiso, legu la kono, magongo baca piti. Tama, osa so tama bang. Iya, apa yang mau jadi orang kiri, gospel asal. Orang nggak coba kalau mau kamu kaya. Ya? Baba ya tengahnya. Baba, yelele, baba, la, ikutile, baba, kaya kanya.
Putiso ya ka eno ba nyane mara papa go lebo. A se e leng gore ka napa ya emela ba bang ba khoro. Ba ka re kry-a re le gare ka mmereko wa rena. O kuku o fihlile. A ge shi. E re hlapa ka kgomo re be re hlapela eng? Ke no ba putiso e nyane. Thobela papa. Thobela. Lo mo re rata o tseba gore na e ka ba tsa bophelo di reng ka ra la pale. Wa se a thetse ke mo re ba le diko. Putiso ya ngaka ga e kwa makoko ba le bitla le diko ke ka lo. E ile go bona re tla gona go fetela ngaka na. Koko e a re tetse mo nno ra tle go fetsa mabaka. Se ka tlhosa bolela ke. Re kwelena re no go fetola lena re go la fa bana ke re Thobela. Ba gesho. Ke na le putiso ya gore ka nako le hlapa ka kgomo le be le hlapela eng? O ke na go re ntsha setšhila sa mogala jwa ka mo. Le sentšhitše ka kgomo. Why le sentšha ka kgomo koko? Na re tsebe. Ka gore no bona batho e ba tlhapa ka kgomo. Ra kwešiša gore le rena re le bua le re tshwanetse gore re tlhape ka kgomo. La hlapela ka mogae ka lapeng la mogala. Koko le hlapetse ka lapeng la mogalabe ka kgomo. Le phorola le le ka moka le le ka kua lapeng la gagwe. E be e le ngaka mogala bo. E be e le mogala bo. E be e se selo. Le no hlapa ka kgomo. Nna ke nagana gore lebaka la ona nako ela ebile gore re a tlhapa ra ba ratia leswika at the very same time. That is the reason why re ile ra bana re ka kgomo ra se reke pudi a kry eo ya gore o thapiwa ka pudi na re wa re tseba. That is why re rile no instead of gore die re a tlhapa a re fetsa ra tara dia leswika ke ra bona ka re tlo ba cross the rana mara ra re dieng same time. That's why re ile re ka kgomo ra kana re ula leswika. Mama ka mo ka rona go bolela. Thokoza ma. Age Le go bala go botšiša ka ka e rile ra le botša le mo bekeng gore na botsolo tša setšo go bolela le baba Ismaloba a re se batho ba di šala morago le bongaka ka mohae thomo bo bona a kere re batho ba o ke phelela anyway o papa ba thokofetse a re ka kgomo ra ba boloka ka mang le mang ba ba re re diam wa fela a kere re phela re bona ka metseng ngo ba dia seng ke rang akeng seng ke rang rutini nna le re ka kgomo ke re no tso mashuke batho ba thaba kgomo e go rekiwa kgomo ela ya thabiwa a seng ke e diwe selo baba ya lo thabiwa ile a se sheba ebile a seng re phetse taela selo a seng re thapi a seng go bile taela selo ro dia molato ka mo go re phela re bona batho ka re nna be re se batho ba ya dingakeng ba o dia eng thokoza ba nke ye kwa go mako ke le bele re be le tloša setšhila ka yona le dirileng nke ye ka moganyana aowa ka mokgwanong ngwana a bolelang ka gona gore re be ya leswika la mogalae ebile ke re ntšha setšhila sa mogalae ra nama ra diela ruri o bona ge re bolela koko ka go ntšha setšhila re ka se re ntšha setšhila re hlabile kgomo fela go ne taelo ye e tlabeng e phetiwa ya go ntšha setšhila ka mo gare ga lapa so ke mo ke nyakang go tseba rena lena le dirile jwang alright o bona ngwana le nkarabile lena le no hlaba kgomo la topotsa la re ge le hlabile kgomo ela le ntšhitše setšhila mogalabe ka yona
e ya kgonega ba o ka no reka kgomo a tlhaba mola ra ba le tšhila mogala metšene ba e re ba thushe papa go lena taba ya kgomo e na le bothata go thoma o phasa o re tate mogolo kgomo e ke ya go tloša leswisu kgomo e ke ya go tloša tšhila kgomo ya go tloša tšhila re e bereka re le ditlogolo khukhu ene le gona re tloša tšhila ge e le gore tate mogolo wa rena e be e le ngaka goba e be e le kgoši goba be e le moetapele wa setšhaba ke mo re tlhabang kgomo re tlhapang ka yona sorry ba bolela bua ayele gaola le moya yele le moya o sa tswere ke moya yelele moya yelele moya yelele moya
mola be ke bitša medimo a gešo ke bona bakgekolo ba babedi ba go aparo sa kereke mara bakgekolo ba ba mmakatša ba mo go nneng le sekgwa bakgekolo ba ba swere seriti senepe sa kgothatso nka go mmakatša ke gore ba dukeneleditše solo ba se hlaba badimo ba re ge ba tswelela ge ke ba bitša ba re ngwanaka o botše kgothatso ka gare ga lapa le ngwanaka a šala phethela lapa le taelo ka lebaka la gore mo mosagareng go na le motho wa mosadi wa tlileng a ngatha mohlala wa koloi ya Hyundai wa nyakang go bona ka morago ga matšatši a mararo go etla go wa koloi fa ba ga bo kgothatso go na le bothata ba maoto mo kgorong ya ga boleng mogala ba mogolo matome gore ga a bolela le nna re ngwanaka e ya ka kua lapeng la ka o lebelela lapa la ka gobane mo bana ba ka ba phasang gona batho ba ba mpietse meleko gore bana ba ka ge ke tshwanetse ke bolele le bona go pala go na le legadima le e leng gore di tlo tsena mara le ya mmakatla di tlo tsena motsuo le tsena ka morago le e tla go itia ba nyaka go bona motsuo o e tla go swa o kana go tatso moya ke moya yelele ngwana ga malome ngwana yelele ngwana ga malome ngwana wa rapedišeng mokgekolo koko ka ge ke bina mo mangeloi ba re nko o thuše mokgekolo gobane o tlo re go o fetša go tsamaya ba tlo šala ba ekwatše dimpe ka yena mmele wa gage o tletše ka dihlabi koko bošego o sokola boroko tlhogo ye ya koko ye e tlo tlala ke phišo o tlo tlala ke modukologo kwa go gana go ema ka lebaka le legolo la morago ga gore go na le batho ba ba nyakang seriti se sa koko ba nyakang go se šomiša bošahedi teng ye ya gage ye ya tlala e tlatša keng e tlatša ke moleko o koko a sepelang a ne le ona mokgekolo o sepela le lehu le e leng gore o tlo robala mara badimo ba re o tlo robalela tseleng ka lebaka la gore o sepela le moleko o a bitšang ke batho o hloya ke batho bophelo ba gage ga bogale ngwana wa o koko wa mathomo o kae ga le motsebe o motseng wa gage ke kgopela le reng ga le rapela re rapediše lelapa la koko go ne nto ngwe e sang kgatlheng ka lapeng la koko go na le bothata ka lapeng la koko koko le yena ka boyena o na le bothata ene o hloka thušo ene o swanetse go thuša ke leng
O dula le mang ka gae koko? Dila le batho motho le ngwana. Ke gobela re rapedishe lelapa la koko. Go na le nte mpe e ba nyakang go bona e tsena ka gare ga lapa la koko. Gobane mo ge ke bina badimo ba mpontšha lekula thipa, ba mpontšha bothata bo bogolo godimo ga koko. And a gona gore nka tsamaya ke se ka phetha taelo ye badimo ba reng ke phete. O phela ga botse ka gae koko? Ke phela botse. O phela botse? A re go rapediše bana ba. Koko o phela botse, go la gore bana ba ne mebereko, go la gore bana ba koko ba lokela ke dilo, go la re ka lapeng la koko dilo di sepela ga botse. Ke family ya lena. Go bua lo ka lapeng la koko. Emma, nna ke bolela le badimo mo. Gore ga koko dilo ga di ga botse. Bana ba koko ba sokola. Bana ba koko ba na le ditlaisego dilo tša bona ga di sepele ga botse. Ene bana ba ka se re dilo di sa sepele ga botse. Mama yena a re bophelo ba gagwe bo ga botse. La bona ke sa le mo bagešo. Ke maikarabelo a lena gore re thuše mokgekolo. Ene ge le ka se bolele gore re kgone go thuša mokgekolo la kgomola le tseba seemo sa mokgekolo. Nna ke tlo tsamaya seemo sa mokgekolo se tlo šala le lena. Ke bušeletšeng ba ga Mmangwete. Nna ke tlo tsamaya. Mokgekolo o tlo šala. Rakgadi a phela ga botse, nna ke a gana. Why le ge rakgadi a phela ga botse, rakgadi a ka hloya ke batho. Why rakgadi a ka phela ga botse, rakgadi a ka sepela le leswiswi. Why rakgadi a ka phela ga botse ka lapeng la rakgadi bana ba rakgadi ba thoma go ba le meleko ye e leng gore e ya ba tsenela. Why rakgadi ga phela ga botse baloi ba tsena ka lapeng la rakgadi. Rakgadi o hloka thušo. Ke le botša taba ye o ka re ke a bapala la mpona. Ke a tsamaya mara moleko o ge le ka se šale le hlokomela go rakgadi. Lena le ba family le tsebe mathata a tlowela lena go bana mona mokgekolo o tlile mo tlile go le thega. Ena a tlileng go le thega. Le lena mothegeng gare ga mathata a leng ka gare ga ona. O wela ke meleko o šetse ke batho ka morago. O wela ke meleko o na le ditlaisego ditlogolo le ditlogolo kuku di gona. Rakgadi ke yena le kgono ka mogare ga lapane. Ene ge rakgadi ile gore batho ba mo šetse morago ge ba ka le bolaela o rakgadi le o šala le mang. So ke bo mang ba santse ba thuše mokgekolo? Ke lena. Thušang mo koko. Mo thušeng. Gobane nna ge ke bina mo ke bona koko a apere diaparo tša bohlologadi. Ke bona badimo ba bolela re mokgekolo ka gare ga lapa la gagwe a senke a e ba le bophelo bo bokaone bo e leng gore o be a ratile gore a ka ba le bona. Badimo ba ga bo mokgekolo ba na le dimpho tše kgolo kudu. A se mo bana ba gagwe ba ka palelang ke gore dilo tša bona di tšwele pele go be ga botse go kgahle ka lapeng la koko. Jwale a šala mo phethela ditaelo morwa ka mogae. A ke re gore o šitše morwa koko o tla šala tsena le wena ka ku a go lebelela a go phethela ditaelo dilo tša gago di phuruluga di ema ga botse. Motho o a berekwa koko, mmele wa motho o a berekwa, bana ba berekiwa. A re no re ge bana dilo tša bona di sa loke ra no dula ra re bana ba le ba raete dilo tša bona a di loke di no nyaka go tsoga go apala. Re a ema ra emela bophelo ba rena ba kgona go tšwela pele ka lebaka la gore ge re phela go ne le batho ba ba riang gore maphelo a rena a se ka ba le tšwelopele. Le nkwešiša koko go ne mo re neng potšišo o di kwešišitše? Ke motoile. Alright, ke ya go ya bobedi. Koko o dula le mang ka gae o re le morwa? O dula le batlogolo le morwa. Morwa wa koko wa mafelelo ne mengwage mekae?
36 re santse re mo rapediše a nyale koko a se ka tla šala le batlogolo mošala lapeng a le gone ge o bona kgoro e se le manyalo a go ne modimo a go ne badimo ba ba ka no kitimelang go tswalela manyalo ge kgoro e šala e hloka manyalo mo kgorong ya gabo re na go ba le batho ba ba kitimang ba yang dirapeng ba yang go tswalela manyalo ba yang go tswalela mebereko ba yang go tswalela tšwelopele ge kgoro e sa be le manyalo go bontšha ka botse gore lena le ba kgoro le swanetše go ema le ye go nyako tseba re lenyalo le kae ngwana gore wa nyalwa re thoma go bona nyalo ka gae ka 21 years ngwana wa lekgarebe nyalo e a thoma go tsena ka gae ka 21 years ge o ka tekele o ne 36 yes o le monna o sebe wa nyala o ka gare ga bothata no a kere ke nyaka go le botša nnete o ka sebe ka gare ga 36 years o sebe wa nyala a re gopolo re ka 25 years motho o swantše a ba feditše dikolo a ba thomile go bereka ka 30 years ke 5 years o di perekela jwale ke nako gore ba le o thome go aga lapa la gago o ka se le o tlo aga lapa o ne le 50 years or 60 years o ya go enjoya lenyalo la gago neng le ya go tsebana neng ka gore ba re batho ba swanetše ba tsebane pele o ba le bana neng bana ba gago bo o dula ka ga gago neng o ra re matome o ne 60 years ebe gona ba re o ba le ngwana lesea ye wa ikušiša nto ke e bolelang matome na wa tsa mohlala o ko o fang ke fela gore ka kua ga koko go ne le modibu ene o ba sa o hlokomeleng ngwana wa 36 years wa lasbone ka gae swantše a ba tsentšhitše mosadi ka gae gobane mmage o godile so ke no ba ke le bontšha nto nngwe ya go bontšha gore go ne modibu o mongwe batho ba sepela le ona mara ba sa o hlokomele 30 years nyala mosadi o kgone go ba le bana o ba godiše o ba tsentšhe dikolo ba kgone go tseba ka bo bona le kgone go aga motse wa lena ka 40 years ka 50 years matome santše e be le gore lo tše dintšho di dirile 55 years o thome go khutša bana ka 60 years pension wena ke gona gore ke a nyala ke ne ngwana ke reka pampers ka tšhelete sasa wa bona ra e kgonagala so ke no leka go laetša ragadi wa nkwešiša ragadi ke no go laetša gore bana ba le ba ka gae ba nyakele ditaelo ragadi ge go pala o ba tšiše re botše letšhaši le lona and then go loke go be gabotse kgothatso wa nka nto ke e bolelang wa kore ke tswa go ya pata bagoleng wa nka mola and ke e lata ka lebaka la go roma ke bakgalabe gore mokgekolo ke ragadi o phasitše go tsentšhitše ka gare ga lapa medimo wa gago e tsene a go nepelaelo jale badimo ba re santse o thuša ragadi ga di e botlhokwa ge gadi e se gona medimo ga e tsene ka botse ka gae ge gadi e fitlhile badimo ba thaba mangelo e a thaba tlo go fa dimpho ge ba go fa dimpho o seke wa tsoga o lebetse o la ragadi wa nkwa ke aye mawelele ngwana wa lela mawelele ngwana wa lela mawelele ngwana wa lela aye ngwana wa lela aye ngwana wa lela mawelele
ntumeleng ke re rapediše lelapa la ragadi ragadi tla ke no re go rapediše a re ntsumele le bone a re ntsumele le bone Ara le bona le timile, le bona le timile. Ila maraka. Ara le bona le timile, le bona le timile. Ara le bona le timile, le bona le timile. Le bona nke ba rapele ba botse modimo gore re thushe lapa le la ragadi ene re thushe bothata ba go tla go tlhokofala ga bana ba masea kgorong e ya ga mmangwena re thushe bana ba ba ithobaletseng ba dithoballe ga botse batho ba tlogele go ba berekisha ka tsela ye e sa nyakegeng re re ge re rapela re rapediše kwano ye e leng gona ye baloi ba nyakang go bona ba ipšhatlaganya mo kgorong ye gore kgoro ye e tle e kgone go tswa diripa ba tle ba kgone go lwa ka bobona a re rapedišeng malwetši a sa tlelang lapa le a re rapedišeng bothata bo ke bo bolelang ba modimo godimo ga bana ba ka mo gae kgorong ya mogalabe matome mo e leng gore ba nyaka go bona bana ba tsamaya ba sa tlo ba sa boa gae re tlo kunama ka moka re rapela ra botša modimo mathata modimo a re tlišetša ditharollo re rapediša le bakgekolo ba ba šetšeng mola re mogorošang morago ba mo hlamelang moleko mogolo ba nyakang go bona ge re fetša go tsamaya go e tla go tsoga ditlhakatlhakana re mo morongwa mokgetho lapeng la mmangwete le godimo le lekgetho la kola go batega mmele kola bana ba tsona ka ditšwele morago beng wa tsona morongwa le godimo ga gone se re ka go seria morongwa ka ntle le go bolabola le wene tao ya kola go batega setoga sa kola go batega mogetao le sedila barongwa tao ya kola go batega tshoša magala mabedi setoga sa kola go batega molebeleng ba šireletše ba etelepele ba go šala morago bošego le mesare modimo wa mokgetho kola go phela ga gone se re ka go seria morongwa ka ntle le go bolabola le wene le godimo le lekgetho la malawi wa modimo wa mokgetho phela ga gone re ka gollela go yena ka ntle le wena morongwa mokgetho kola go batega le godimo ene ka le dithokolo se le bana ba botsona tše ba di romelago mo morongwa mokgetho ga le wena le fetlogo le fela bagaogela morongwa mokgetho ga le godimo seloba sa kola go batega leina o tira wena fela senata sa le godimo morongwa mokgetho kola go batega leina a go rapela mabadi a mokgetho kola go batega seloba sa bakgethola barongwa morongwa mokgetho ga gone se re ka go seria ka ntle le go labola le wene le godimo le bakgethola kola go batega mabaleng a mešaba kone ba lentšho wa rengwane ga gona seloba sa kola go batega mabaleng a ntšha matlale go lega seloba sa kola go batega re le sebaka se gare go lapala morongwa mokgetho ya go kgopela morongwa baoleni bana ba bona morongwa ba tlogela go bapalela ka mo morongwa mokgetho re tseba gabotse morongwa wa meleko ka moka e tsela ke wena ka moka morongwa mokgetho kola go batega ore kwetse kwateng ya sefapano kgole go tha morongwa mokgetho kola go batega go kgwela melato ya rena sekgate bakodi ba lentši ore gone ga gona monasela mokgetho ba lenyafatše di dula phela
marapelela morongo mokgatlho kwa go batega setloba sa kwa go batega mabaleng ba sepela ka dikolo champion la basholo masakara morongo ba bana ba shilete go le go phata mabaleng ba perisha ba le patla le trengo morongo mokgatlho kwa go batega le phata go dirisa go ba solo di mata mutaku tla tsole bitšabana ka maria ba setloba sa kwa go batega mabaleng abare ka go basholo masakara morongo mokgatlho kwa go batega go ba bana go shilete morongo mokgatlho وانا وصل بس كل امرؤ مقدر مثل ما بغسل وصل مشال تغلا ولا ما طلع مشال تغلا ولا ما طلع امرؤ مقدر فيه ودي لو انا فعلا تطوم ما باليوم مقدر ولا وطلع اقول الرغبه ولا بلا ولا قد فيتا امرؤ مقدر فيه اقول مش لكم شغل مسخر ما باليوم مقدر ولا وطلع مغل مسيح اصلا من التياب انا بشغل مسخر مواسير جو امرؤ مقدر ولا وطلع سبوت لك ما خبا بطري وانا بشغل مسخر سلوا سوق ولا وطلع ما بالي وانا ما طلعت وانا بشغل مسخر سلوا سوق ولا وطلع ولا ولا فيلا او شي تقسيله وانا من مقطع ولا وطلع سلوا سوق ولا وطلع إذا ما خبلا من مقطع وفجوا خبلا وانا بشغل مسخر بس ولا ولا ما خبلا ولا ولا بس ساعه وانا سبا شلت جو مقطع فيلا بتغلا ولا ولا غلب لغم ما فيلا وانا بشغل مسخر سلوا سوق ودي وانا فلا بشغل مسخر ما ولي مقطع ولا وطلع شوله سبا قطع ولا شو شو ما قال ما بريس لو سوق ولا وطلع من مقطع فيلا ka fela ga tsamaya a ye nokeng ya go ella a ye go hlapa go ge ke kgopela ditaelo tša ka kua lapeng la koko bagalabe ba mpha tšona badimo ba re ke botšiše koko ka taba ya mogalabe gore o kae wa gage o robetše o a rereša ge ke rapela mo go tswelela mogalabe fela wa mmakatša o tla go nna a apere sutu ye ntsho ge ke rapela mo go tswelela koko a apere seaparo sa kereke ge ke rapela mo go tswelela bagalabe ba ba mpotšang ditaba ka lapeng la koko fela tše nka se kgone go di bolela phatlala tša gare ga batho di a gana mangelo ya ka a gana mara go na le bothata ka gore koko o ile ga a feta go phutha mogalabe go ba le ba ba sepelang ba yang go hlama letšwa le le swanetše go tsoga le re ge le tsoga le le bantšhe ka lapeng la koko le tle le tlhole lethaka-thakana ke tla dula fase le koko ka bolela le yena ka mmotša gore go senyegile kae go phošagetše kae re ka lokiša jwang koko a gone molato motswadi yaka pele ke tsamaya ke tlo dula fase le wena o ka dula mo la re bine re ko gore badimo go tswela pele ba ka bolela ba reng tše ntšhi re tlatle re di bolela koko ga gone molato le nkwešišitše ge ke re tše dingwe re tla di bolela ka koko le nkwešišitše gabotse yaka ya ke tlo no re ke ye metsing gannyane ke nyakwa go dula fase ke bolele le koko ene ke tlo boa re tswela pele a re tswalleng gannyane a re ye koko koša e tlo ya metsing a ke re tlatse a sweng ke labina la metsing le thomile koša ka fa efe a kere aga